Zoo siab hnub no yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg uas yog nws tshwm sim los tau ntau lub xyoo kawg nkaus li, nyob rau ntawm lub xeev Kheem Huas Phas Moos Xam Taib. Raws li kuv nco cov laus kuj tham tham piav piav qhia qhia rau tej me tub me nyuam thiab nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tseem nco ntsoov los txog rau niaj hnub niam no. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav muab tham me ntsis me ntsis rau peb tau mloog ua ke. Es txawm hais tias muaj qee qhov kuv ho tham tau tsis zoo tsis yog los thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tag nrho sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Nyob rau thaum xyoo 2006 2007 ntawd xwb, kuj yog hais tias muaj ib qho teeb meem tshwm sim nyob rau ntawm lawv lub zos no. Nws kuj yog ib lub zos loj lawm thiab, tab sis mas cov nom cov tswv lawv yog ib co neeg txom nyem xwb, ces lawv kuj tsis muaj pob nyiaj yuav los mus loos peev ua tej no, mas dej haus los yeej tsis muaj. Nyob li ntawd tej hluav taws xob los yeej tsis tau muaj siv li, yeej tsis txaus siv los mus thawm niaj thawm xyoo li. Ces nyob li ntawm tej mab tej sua ces kav liam lawv kuj tsis hais txog, tab sis nyob li ntawm lawv cov Hmoob nyob nyob muaj ib hnub ces lawv tus thawj tswv zos ntawd txawm cia li hu cov niam txiv pej xeem los mus sib tham. Nyob rau peb lub zos no, txhua tsav txhua yam nws tseem txom txom nyem heev li. Peb yuav tsis muaj nyiaj los mus nqis peev ua, tab sis mas nyob li ntawm tus dej haus ne, hnub no kuv hu nej cov ua niam ua txiv los sis yog cov laus neeg tuaj sib tham. Tuaj sib tham zaum no mas hais txog ntawm peb yuav sib sau nyiaj los mus koom ua tus dej no coj los mus haus rau hauv peb lub zej lub zos es ua li nej cov ua niam ua txiv tag nrho cov laus neeg mus rau cov hlob cov yau tib si, nej puas nyiam yuav li kuv hais thiab? Vim hais tias tam sim no peb tej tub tej ntxhais los nws kuj loj loj lawm. Thaum no yog hais tias peb ho muaj ib tug tub yuav nyab los sis yog muaj ib tug ntxhais yuav txiv nyob rau hauv peb lub zos no nws tsis muaj cov dej coj los siv coj los haus, thaum ntawd nws yuav ua ib qho nyuaj rau peb. Tus tswv zos no hais li ntawd tag nrho rau cov niam txiv pej xeem sawv daws, lawv kuj yog pom zoo li tus tswv zos no hais thiab. Thaum lawv sawv daws sib pom zoo tag lawm, lawv thiaj li sib sau nyiaj ib yig no yog 50 phav kis los mus yuav cov xaim los mus toj tus dej no los haus rau hauv lawv lub zej lub zos. Thaum no lawv cov laus neeg los mus nrog rau tus tswv zos ntawd, lawv thiaj li tau mus xyuas cov dej txhua txhua tus dej uas ntws raws lub kwj ha, seb tus dej twg yog tus loj tshaj plaws es yuav tsim nyog ua coj los mus haus rau hauv lawv lub zej lub zos. Ces kuj ho ntws loj thiab tab sis mas lawv xav hais tias tsam ib pliag lub caij ntuj qhua es nws qhuav qhuav ntawd ces ntshe tus dej yuav tsis txaus haus. Lawv thiaj li mus xyuas tau ob hnub peb hnub nkaus lawv thiaj li mus xyuas tau ib tug loj. Tus ntawd mas nws yeej loj kawg nkaus li. Txawm hais tias yuav ua los haus rau hauv lub zej lub zos los yeej txaus, tab sis mas txoj kev yuav mus ua tus dej ntawd ces nws kuj yog deb tsawv thiab. Thaum no lawv thiaj tau rov qab los sib sab laj hais tias tus dej peb mus xyuas no mas nws yeej loj, yeej txaus haus, tiam sis mas nws yuav deb tsawv. Tej zaum peb yuav siv nyiaj ntau zog thiaj li yuav yuav tau cov xaim no los mus toj dej. Hauv peb lub zos no los peb ob peb yim Hmoob no los kuj yog coob kawg nkaus li lawm thiab, peb twb yuav muaj txog li 100 tawm yim lawm ces tej zaum tus dej yuav tsis txaus haus. Ces hnub no kuv rov qab hu nej cov niam txiv pej xeem tag nrho tuaj sib sab laj mas sab laj txog ntawm qhov tias peb mus xyuas tau ib tug nws kuj nyob deb tsawv tiam sis peb muab khiv laij los mus zoo nkaus li cov xaim no nws yuav tsis txaus. Ces hnub no kuv rov qab hu nej tuaj sib tham no mas peb yuav tau rov qab sau ib leeg ib qho nyiaj ntxiv. Thaum no lawv rov qab sau ib leeg li 20 phav kis ntxiv. Ib yim neej no yog 70 phav kis. Thaum no lawv rov qab mus sau tag nrho ib yig no 20 phav kis, 20 phav kis los mus sib ntxiv tag nrho. Lawv tau mus yuav cov xaim dej ntawd tag nrho ces sij hawm dhau los tau li ob peb hnub xwb, ces lawv thiaj li txiav txim siab hais tias tag nrho cov niam txiv pej xeem, tsis hais yim neeg twg, Txawm hais tias koj yuav muaj ib tug xwb los koj mus ib tug. Thaum no lawv mus ua lawv tus dej no tau 10 tawm hnub nkaus mam li los txog ntua ntawm lawv lub zos. Thaum no tus dej los txog rau ntawm lawv lub zos lawm, ces lawv thiaj li xav hais tias, tag nrho peb sawv daws nws kuj tsis nyob ua ib pab ib pawg, ib co nyob ib sab roob ib co nyob ib sab hav. Ces ua li no peb tus dej no peb yuav tau muab faib ua ob lub aj dej. Thaum no peb muab faib ua ob lub lawm ces ib lub nyob sab tim no rau pab tim no, ho ib lub ces nyob rau sab tim lub roob tim no es nws ho ntws mus rau pab tim no. Thaum no lawv sib pwm xam li no tag ces lawv thiaj li tau muab tus dej no faib ua ob lub aj. Thaum lawv ua tau tag tus dej yeej los tau siv tau haus raws li lub siab xav lawm. Lawv kuj yog haus haus lawv tus dej no tau li ib nyuag ntu ntev loo thiab ntag na. Ces kuj tsis paub hais tias xyov yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim los mus nyob rau ntawm tus dej no, thiab tsis tas li ntawd los tus dej no luag yeej muaj luag dab teb dab chaw, dab kwj deg kwj ha los mus kav. Tiam sis thaum cov niam txiv pej xeem no ua tus dej no lawv tsis tau ua ib pluag noj ib pluag haus rau tus dab no, tsis tas li ntawd los lawv tsis tau fiv tus dab no. Ces thaum no nyob nyob muaj ib hnub tav su nrig tshav kub kub kawg nkaus li, lub ntuj ntsuab xiab. Ces nyob rau lub aj sab tim no ces thiaj li muaj peb tug me nyuam yaus. Hnub ntawd ces lawv thiaj li tau mus da dej rau ntawm lub aj dej ntawd. Tiam sis lub aj dej ntawd mas lawv ua ib lub aj loj loj, ces lawv ua ncig lub niag aj no ces lawv ua ib tug kaum dej ib tug kaum dej, ces yog hais tias lub sij hawm koj yuav mus siv tus kaum dej no ces koj rho tus pas xyoob no ces dej tawm los. Ho yog tias thaum twg yog koj tsis siv lawm no ces koj muab tus pas xyoob rov qab ntxig rau lub qhov ntawd xwb. Ces hnub ntawd peb tug me nyuam yaus ntawd xws li ib tug me nyuam tub ob tug me nyuam ntxhais, lawv peb leeg txawm mus da da dej ib pliag zoj ntev loo ntag lauj. Ces cia li hnov nrov txawv txawv, lub aj ntawd cia li tawg nrov poob. Tsis paub hais cov pob zeb es lawv coj los puab lub aj dej ntawd ces ya txaws lug ntsoog mos nyoos xwb lauj. Teb peb tug me nyuam ntawd thooj txhij lub sij hawm ntawd tuag tag nrho peb tug me nyuam ntawd. Peb lub suab qw ces nrov ntxhe lug, hav txiv yeem ces tawg plho xwb ntag lauj. Ces ua rau lawv niam thiab lawv txiv uas nyob hauv vaj hauv tsev mam li hnov hais tias yog ua li cas peb tug me nyuam ntawd mus da dej tom lub aj dej tom es yuav mus hnov suab quaj suab qw suab nyiav ntxhe lug xwb. Yog li no thaum no peb khiav mus saib saib yog ua li cas. Ces tag nrho cov niam cov txiv, tsis hais tus hlob tus yau, sib tw khiav los mus tom lub aj dej ces thaum lawv mus txog ntua ces peb tug me nyuam ntawd twb tag sim neej lawm lauj. Paub hais cov dej ces nchuav du lug ces dej ntws lug cov kav xaim ntawd ces tawg tag muaj li plaub tsib dag deb lauj. Ces thaum no ces lawv chim los chim siab sib tw mus quaj lawv tej me tub me nyuam xwb. Lub sij hawm lawv mus quaj quaj nyiav nyiav ces lawv thiaj li coj cov me nyuam los mus rau hauv tsev. Lawv thiaj li muab peb tug me nyuam ntawd ua dab ua qhua coj mus zais tag. Ces lawv kuj xav tsis txog hais tias tus dej no nws yuav muaj ib tug dab lossis yog muaj ib tug dab tsi los mus kav rau thiaj li ua tau lub aj dej no tawg los mus tsoo cov me nyuam tuag tag lawm. Thaum no lawv thiaj li tau sib sab laj, tus thawj tswv zos ntawd los mus nrog rau cov laus neeg lawv thiaj li xav hais tias yog muaj ib qho teeb meem tshwm sim li no lawm no ces yuav tsum yog muaj ib yam dab tsi txawv txav lawm. Ces lawv thiaj li tau sib sab laj thiaj li tau kom cov laus neeg no mus saib seb ua li nyob ntawm lub hav dej no lossis yog tias tus dej no es ho muaj dab tsi tshwm sim nyob rau ntawd es thiaj li ua rau lub aj dej no tawg raug peb tug me nyuam ntawd tuag du lug. Ces tus yawm txiv laus neeg ntawd thiaj li tau mus saib ntawm ib tug mab daum. Tus mab daum no los kuj yog tias txawj saib kawg nkaus li, yog ib tug kws laus kws neeb kws yaig laus. Ces thaum nws mus saib ntawm tus mab daum laus no, ces tus mab daum laus no thiaj li saib pom hais tias tus dej no mas luag yeej pub nej ua los mus rau nej siv, tab sis mas luag muaj ib tug dab kav tus dej no dab teb dab chaw. Luag yeej muaj caub muaj ntiag tug lawm. Lub sij hawm nej mus ua tus dej no nej tsis tau ua ib pluag rau luag noj luag haus, yog li luag chim siab heev luag thiaj li tau raug nej tej me tub me nyuam no es nej thiaj li paub hais tias luag chim siab npaum li cas. Qhov luag los coj nej cov me nyuam no ces luag coj mus hais plaub hais ntug xwb. Es ua li nej, koj twb yog ib tug laus neeg lawm, lub sij hawm thaum nej mus ua ntawd, es ua li nej puas tau fiv luag, puas tau ua rau luag noj luag haus? Thaum tus mab daum laus no tau hais li no rau tus yawm txiv laus ntawd ces yawm txiv laus thiaj li tau hais rau tus mab daum no hais tias, Ob, lub sij hawm cov me tub me nyuam lawv mus ua tus dej no mas lawv yeej tsis tau ua dab tsi rau tej dab teb dab chaw ntawd noj li na. Lawv mus pom tus dej no loj loj ces lawv hais tias ua kom tau dej los haus rau hauv zej hauv zos xwb ces lawv yeej tsis tau ua li. Thaum tus yawm txiv laus piav li no rau tus mab daum ntawd tag ces mab daum thiaj li tau hais rau tus yawm txiv laus no hais tias, Yog li ntawd no ces kuv hais li no rau koj na, yog yuav kom nej rov qab ua tau nej tus dej haus no ces nej yuav tsum yuav ib tug npua tsib cheej nrog rau ib tug lau qaib dawb los mus pauj rau luag mas luag thiaj li yuav txaus siab rov qab tso tus dej no los rau nej haus. Ho yog hais tias nej tsis ua li ntawd no ces tej zaum tus dej no los yuav tsis pub rau nej mus haus ntxiv lawm. Yog leej twg tseem rov qab mus kov thiab thaum ntawd ces lawv yuav tsis zam txim pub rau nej li lawm. Thaum tus mab daum laus thiab tus yawm txiv laus nkawd nyob es tus mab daum piav li ntawd tas ces tus yawm txiv laus thiaj li rov qab los tsev lawm. Tus yawm txiv laus thiaj li tau rov qab mus piav rau tswv zos. Thaum yawm txiv laus piav piav rau thawj tswv zos tag, ces lawv thiaj li tau ua li tus yawm txiv laus thiab tus mab daum no hais rau yawm txiv. Lawv thiaj li tau yuav ib tug npua tsib cheej nrog rau ib tug lau qaib dawb los mus pauj tag. Thaum no lawv pauj tag lawm ces lawv thiaj li tau rov qab mus kho tus dej me ntsis me ntsis. Lawv thiaj rov qab los puab lub aj ntawd kom zoo li qhov qub, ces rov qab tso dej los lawv kuj yog haus haus tus dej ntawd tau li ob peb lub xyoo tom qab no. Ces muaj ib xyoos, ces tej nom tej tswv lawv hais tias nyob rau hauv peb lub zej lub zos ntawd los tej kev tsheb nws kuj tsis tau muaj, nws tseem taug kev av xwb, ua rau cov niam txiv pej xeem mus khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj ces tej nom tej tswv lawv thiaj li tau ntiav cov niag tsheb kaus av ntawd los muab tej kev tsheb ntawd kaus du lug, muab tej kev ntawd nrau kom tiaj tiaj tus tus rau cov tib neeg. Taug tej kev ntawd los yog hais tias txhawm rau qhov lawv mus ua liaj ua teb es thiaj li tau xuas tsheb thauj, thiaj li tsis tau xuas nraub qaum ris lawm. Ces nyob li ntawm lawv tus dej ntawd ces thaum lub sij hawm tej nom tej tswv muab tej kev tsheb ntawd kaus mus kaus los li ntawd ces muab lawv tus dej kaus puas tag lawm, lawv kuj tsis tau dej haus lawm. Es nyob li zaj ntawm no los kuv muab tham los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.